Сывӕллӕтты технопарк Кванториум ӕххӕст кӕны ахуырадон программӕ «Инженерные каникулы», зӕгъгӕ. Дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын ӕвдӕм августы онг скъоладзаутӕ архайдзысты иумӕйаг квесты. Цӕмӕй бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной, уый тыххӕй скъоладзаутӕ цӕудзысты алыхуызон рӕстӕгмӕ. Кӕронбӕттӕнмӕ куы бахӕццӕ уой, уӕд сӕ бон уыдзӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ равзарын. Уыдон та бацӕттӕ кӕндзысты дыккаг бон. Ацы программӕйы фӕрцы бӕстондӕр базонӕн ис, цы къабаз ӕвзӕрст ӕрцыд, уый тыххӕй. Моя подруга в прошлом году проводила здесь. Ме мбал фарон архайдта ацы программӕйы, ахуыр кодта промышленнон дизайн. Мӕнмӕ дӕр цымыдисаг фӕкаст ӕмӕ ацы аз дӕр ардӕм ӕрбацыдтӕн. Программӕйы архайджытӕн ратдзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уыдон ӕхсӕн промокодтӕ ахуырадон онлайн-сервистӕ лицей ӕмӕ кванториумы сайтты хи срегистраци кӕнынмӕ. Это только ознакомительная программа. Нырма уал сӕ зонгӕ кӕнӕм ацы программӕимӕ. Зӕгъӕм, цыдӕр сныв кодтой, хӕдтӕхӕг ӕртымбыл кодтой, зӕрдылдарӕн дзауматӕ дӕр ардыгӕй ахӕсдзысты, уыимӕ ма цы ахуырадон здӕхт равзарой, уый тыххӕй дӕр хъусынгӕнинаг.